Siya cluster di barangay iti Bauco, ti nagpipinasiglat iti cultural dance presentation iti 20th Bagnas di Bauco. Amman dagiti nangabak, iti daytoy a report. Daytoy tinabat nang a kultura ti Bauco as ipapanakkel nga imbida ken imbinglay ti Cluster 1. Apakaibilangan ti Bagnan Oriente, Bagnan Proper, Balintaugan, iti cultural dance presentation iti 20th Bagnas di Bauco. Iti kinapintas iti presentasyon da, nasungkit da iti first place award, iti presentasyon, may sa kadagiti pinadaanan ti komunidad iti nabaligi a Bagnas di Bauco. May kadwamot iti pwesto ti Cluster 6, abukbuklan iti lisab ken tapapan. Naalam mo ti Cluster 5, abukbuklan ti Ginzadan Central, Ginzadan Norte, kan Ginzadan Sur. Ti may katlo a pwesto, babad iti daytoy a performance da. Yung pong cultural dance competition ng ating Bagnas, it aims to bring together the community, the people of Bauco in celebration of Bagnas. Pimasatmat lang iti cultural dance presentation ti Cluster 4, apakaibilangan iti Banaw ken Lagawa. Cluster 9, apakairamanan iti Monamon Norte ken Monamon Sur. Cluster 8, abukbuklan iti Mount Data ken Sinto. Cluster 2, apakaibilangan iti Bila, Utukan Sur ken Utukan Norte. Cluster 3, apakiramanan iti Abatan, Mayag ken Poblasyon. Ken Cluster 7, abukbuklan iti Barangay Mabaay ken Sadsadan. Happy Bagnas. Happy Bagnas. Okay. By way of greeting, we are already sharing our blessings, our joyful exultations that we are here again, together for this momentous undertaking. Ituloy ta ko kumalat at unaay ugali. Kabayata na, bayat ba't iti panagragragsak dagiti umili iti Bagnas di Bauco iti Sabado, Marso 14, nariknada iti 6 degrees Celsius at temperatura.